Diwrnod 8. Ynys Môn 2. Taith diwrnod 8. Day 8 Navigation. Heddiw, dych chi'n mynd yn ôl i Ynys Môn. Heddiw byddwch chi'n ymweld â siambr gladdu barclotiaid y Gawres, siambr gladdu Bryn Celli Du, a chastell Biwmaris. Today you will be visiting Barclotiaid y Gawres Burial Chamber, Bryn Celli Du Burial Chamber, and Biwmaris Castle. Gyrwch i siambr gladdu Barclotiaid y Gawres, U6355TE. Gadewch yr A55 ar gyffordd 5 ac ewch tuag at Ros Neigr. Os oes angen, mae toiledau, siopau a chaffis yn y pentref. Leave the A55 at junction 5 and head towards Ros Neigr. If needed, there are toilets, shops and cafes in the village. Siambr gladdu Barclotiaid y Gawres, U6355TE. Ewch ymlaen i lawr yr A480 i borth Tre Castell a pharciwch yn y maes parcio uwchben y traeth. Byddwch yma am oddeutu awr. Carry on down the A4080 to Cable Bay and park in the car park above the beach. You will be here for about an hour. Cerddwch at y siambr gladdu. Cerddwch i lawr y llwybr ar ben y clogwyn tuag at y siambr gladdu, gan ddarllen y wybodaeth dehongli ar y ffordd. Walk down the path at the top of the cliff towards the burial chamber, reading the interpretation information on the way. Ewch i mewn i'r siambr gladdu. Archwiliwch o amgylch a thu mewn i'r siambr. Explore around and inside the chamber. Gyrwch i siambr gladdu Bryn Celli Du, U6166EQ. Ewch i'r de ar hyd yr A480 trwy Aberffraw. Ar ôl mynd trwy Bryn Siencyn a chyn cyrraedd Plas Newydd, fe welwch yr arwydd ffordd i droi i'r chwith am Bryn Celli Du. Head south along the A4080 through Aberffraw. After going through Bryn Siencyn and before reaching Plas Newydd, you will see the road sign to turn left for Bryn Celli Du. Maes parcio siambr gladdu Bryn Celli Du. Parciwch yn y maes parcio am ddim a darllenwch yr arddangosfeydd gwybodaeth ddehongli am hanes Neolithic Ynys Môn. Park in the free car park and read the interpretation information displays about the Neolithic history of Anglesey. Y siambr gladdu. Cerddwch ar hyd y llwybr i'r siambr gladdu a darllenwch y wybodaeth ddehongli. Walk along the path to the burial chamber and read the interpretation information.
Amser cinio. O'r maes parcio, ewch yn ôl i'r briffordd a throwch i'r chwith tuag at Borthaethwy. Mae safle'r ymddiriolaeth genedlaethol Plas Newydd a Phentref Porthaethwy yn ddau opsiwn da i stopio am ginio. Stori'r Mabinogi am heddiw ydy breuddwyd Rhonabwy. From the car park, head back to the main road and turn left towards Menai Bridge. The National Trust property Plas Newydd and the village of Menai Bridge are two good options to stop for lunch. The Mabinogi story for today is the dream of Rhonabwy. Gyrwch i Fewmares, O 58 Teithiwch trwy Borthaethwy ar hyd yr A545 i Fewmares. Pan gyrhaeddwch Fewmares, gyrwch trwy ganol y dref, heibio'r castell ac i'r maes parcio ar eich chwith ar ôl y parc. Travel through Menai Bridge on the A545 to Fewmares. When you reach Fewmares, drive through the town centre, past the castle, and to the car park on your left after the park. Castell Fewmares. Archwiliwch y castell. Explore the castle. Tref Fewmares. Ar ôl ymweld â'r castell, archwiliwch y dref a glan y môr. After visiting the castle, explore the town and seafront. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith. After your day, there is a more open activity for you to do. This activity asks you to use what you have learnt during the day, and you can ask your class tutor to check your work.